Eile võeti Kersti Kaljulaid olümpiakomitee juhi koha pealt maha. Miks spordiringkond ikkagi nii teravalt Kaljulaidiga vastuollu läks? Miks astus tema vastu välja ka endine profisumomaadleja Baruto ehk Kaido Höövelson? Küsisime Viru vägilaselt endalt. Kaido Höövelson avas meile oma koduukse, rääkis tulevikuplaanidest ja nahutas humoorikalt ka riigijuhte. No nii, tere hommikust. Nii, palun. Oi, no enne suve suureks või? Aitäh. Juba 8 aastat elab Jaapanis sumomaadlusega pooljumala staatusesse tõusnud Baruto Kait ehk Kaido Höövelson Eestis Rakvere külje all Vinni külas. See oled sina siin, eks? Jah, siin all on rahatähed, siin on skorpion, kuna ma olen skorpioni tähtkujust. Et rahatähed on see, et mida rohkem pingutad, seda suuremate eesmärgide poole on võimalus nagu püüelda. Aga kui sa oled sumomaadluse tipus, kas see tähendab seda, et põhimõtteliselt rahaliselt sa oled kindlustatud kogu eluks või? Kindlasti mitte. Öeldakse, et profisumomaadleja, aga see ei ole nagu võrreldav jalgpalli, pesapalli, korvpalliga. Et need palgad on hoopis nagu teisest kategooriast. Kõige olulisem asi selle karjääri jooksul on minu jaoks on need kontaktid, mis ma olen selle karjääri jooksul saanud. Et need on need, mis nagu toidavad, kaitsevad ja hoiavad. Aga milleks sa praegu tegeled? Kas praegu sporti teed? Praegu üldiselt on, kas saab öelda keskendunud, aga tehakse palju pakkumisi nagu Jaapani poolel MMA ringis nagu ennast näidata ja jõu ja osavuse ja tugevuse poolest. Kaido Höövelson juhib ka olümpiakomitee all tegutsevat sumoliitu ja seisis Kersti Kaljulaidi tagandamise eest, süüdistades teda spordiringkonna lõhestamises. See oli nagu Sildarude keisis oli nagu väga hästi näha, et eos juba nagu ollakse ühel poolel, valitakse pooli. Kui sa oled sellisel kohal, siis sa pead olema nagu näoga sportlaste treenerite poole aitama neid. Mitte see, et sa valid ühe poole, üks on must, teine on valge. See on minust vale. Samas jälle, 2 olümpiad on need samased spordiperekond Sildarud päästnud meile. Aga kui ei oleks nüüd tulnud Henril seda olümpiamedalit, siis me ei oleks saanud ühtegi ju. Teisel olümpial oleks me juba jälle nulli peal, et millega me tegeleme. Aga kui öeldakse, et umbes, et medalid polegi need kõige tähtsamad. Jah, aga miks me siis seda teeme? Mis on meie olümpiakomitee nagu eesmärk? Kes toovad Eesti riigile kuulsust? Need ei ole poliitikud. Need on ikkagi sportlased, need on kultuuri esindajad, meie kuulsad dirigendid. Aga Jaapanis teavad sind absoluutselt kõik. Ja, ma arvan küll. Et tegelikult olgem ausad, tänu minule see Eesti sai nii kuulsaks või Balti riigid said nii kuulsaks, kui nad said. Ja minu nimi on ka ju mees Baltimaadest või Balti merd, tähendab see Barto. Aga kes oleks parem president praegu? See on hea küsimus. Äkki sa ise võiks? Ei, mina kindlasti ei ole see õige inimene. Minust on veel, minu ees on, ma arvan, kindlasti vähemalt 500 kuni 1000 inimest, kes oleks minust palju parem president. Aga ma arvan, et see peab olema ikkagi spordientusiast. Oleks vaja sellist tulihingest spordihingega inimest. Kaido Höövelson läheb olümpiakomitee intriigidest rääkides põlema, nagu oma varasemates Facebooki postitusteski, kus ta käskis kõigil Henri Sildaru rahule jätta ja aru saada, et tippsport koosnebki suurtest ohverdustest. Kui palju mina olen nagu loobunud asjadest selleks, et oma eesmärgini jõuda. Kaido tunnistab, et noorena üksi võõras Jaapanis tippu pürgides oli tal suisa hetki, kus kadus eluisu. Trennisaali siis kõrval oli üks puu, kus oli nöörijupp.
ja siis tihtipeale nagu leidsid ennast mõtletud, aga kas see on seda väärt ja nii edasi. Aga ma arvan, et seal on see minu isekus ja see iseloom ja see visadus on see, mis ei lase nendel mõtetel väga kaugele areneda. Mis etapis see oli, kui kaua? See oli päris alguses, esimesed 2 aastat, ma arvan. Et Nagoya turniir oli ka väga raske turniir. Ja siis sa pidid neid raskeid trenne veel 6, 7, 8 tundi nagu päevas tegema. Et see oli kõik nagu see, et pandi mind potsti sinna maha ja võeti passi ära ja ütles, et tada, siin sa oled. Maamehe visadusega Kaido Hövelson pidas vastu ja pingutus sai kuhjaga premeeritud. Mees tõusis profi sumamaadluse tippu ehk pooljumala staatusesse. Kui Jaapanis kummardatakse siiani teda kohates maani ja arvatakse, et juba tema katsumine toob õnne, siis ta ise tunneb ennast mõnusalt elades hoopis Eestis Vinni külas. Siin taga on see Vinni tammik. Kõige suurem tammik Eestis või? Palju siin neid tammesid on toodud. Ja, mis sa sööd siin? Karulauk. Kevadine vitamiinipomm. Oota, sa ei ole kunagi söönud? Ei olen ikka. Karulaugu pesto on maailma parim asi. Ja. Ma alguses arvasin, et lihtsalt mingi rohi on. Aga kuna ta tuleb kõige esimesena iga aasta. Ma mingi aasta nagu proovisin, täitsa karulauk. Sul on päris oma selline maakelder, jah? Jah. Ja siis ma tegin sellest sauna. Sauna? Aga ma olen siin käinud ainult vist 3 korda. Mis asja? No kuidagi majast kaugele said. Täitsa saun, mis saun ju? On. Et selline multifunktsionaalne. Et uks kinni ja saab teisel otstarvel ka kasutada. Variant saun. Vinnis elab ta poja Taari ja abikaasa Elenaga, kes on pärit Vladivostokist, kuid kellega kohtuti Jaapanis. Teekond abieluni oli aga katsumuste rohke, sest kasti ühiskonda aktsepteerivas Jaapanis tohib abielluda ainult enda seisusele vastava naisega, kuhu Elena ei kuulunud. Siis kui ma selle jutuga läksin nüüd see klubi omaniku juurde, et nii, nüüd on aeg, kus ma olen nii kõrgele tõusnud, mul on oma välja valitu ja tahaksin abielluda. Oot, ei. Ja siis hakati mulle korraldama pimekohtinguid. Õhtul tuli auto järgi, viis minu ilusti sinna restorani. Tere, mina Kaido. Et täiesti pime kohting ja siis loodeti, et ma leian vastavalt oma seisusele siis omale ka kaasa jaapanlana hulgast. Aga ei leidnud, jah. Kõige huvitavam veel, nüüd ma võin sellest juba räägida, et mulle maksti ka selle pime kohting. Palju üks kohting maksis? Et see oli 2,000–5,000 eurot oli kohting. Suurem. Ja mitu kuud käisid pidevalt? Ma ütlen, et 8-9-10 kohtingut oli. Aga jah, lõppkokkuvõttes ikka Jaapani pool sai ka nagu ära, et selle Eesti selle maapoisiga pole nagu vist väga valikut, et me peame laskma neil ikkagi abielluda. Seda, et Kaido Hövelson pole kunagi nina püsti ringi käinud, näitab seegi, et kõik tema lõputud medalid ja auhinnad on lihtsalt kuskile kastidesse ära pandud ja nende eksponeerimist ta oluliseks ei pea, vaid näitab meile hoopis oma 9-aastase poja sumos võidetud medaleid. Ja kus su pats on? See on hea küsimus. Üks päev mõtlesin, kus mu pats on. See pats kogu selle karjääri ajal tuleb seda kasvatada. Mida see sümboliseerib siis? Kuna sumamaadlejad on samuraide järeltulijad. Samuraidel oli juba pats peas. Pats symboliseerib sind. Ta on sinu hoidja, kaitsja ja selline nagu altar. Ehk siis sumu ajal naisterahvad ei tohtinud sinu patsi katsuda, et see samastus nagu altari siis katsumisega. Aga see külaliste maja on sul ka siin samas või? Jaa, siit ei ole väga pikk maa, et lähme vaatame, näitan. Kui on võimalik, lähme. Lähme. Nii, ja siin me olemegi.
selline 40 ööbimiskohta ja peosaalid ja oma toitlustus ja saun ja tiik ja... Tegelikult ma selle puhkekompleksi ostsingi ainult selle tiigi pärast. Noh, see, et see hoone ka kaasa tuleb, noh, sellega ei olnud arvestatud alguses. Ma arvan, et kõige kuulsam tiik Eestis, mida jaapanlased teavad. Ja Jaapanis kutsutakse seda Barutolandiks. See on tõesti väga läbipaistev. Nagu sa näed, perekond Konnad hakkab kohe see paaritumisaeg pihta. Siin tuleb neid konnakullesid, siis on natukene vesi rikutud, aga... Kui jutt läheb aga külaliste maja pidamise peale, läheb Kaido uuesti põlema ja ütleb, et väikeettevõtlust Eesti riigis ei hinnata. Kui räägitakse, et teie peate nagu kindlasti kokku hoidma ja makse maksma ja olema korralikud siin riiki teenima. Okei. Samas jälle ministeeriumite allüksused priiskavad või ministeeriumid ise. Mina tahaks ka oma ettevõtja töölisi premeerida. Ma tahaks ka nad välja või ma tahaks neile pidu korraldada. Yeah. Aga siis ma loen need kokku, maksud makstud, palgad makstud, kõik kulud kaetud. Noh, kas ma annan sooja käe või ma annan see... Ja, mul on jällegi, öeldakse, et ma olen ise süüdi. Miks sa teenid siis nii vähe oma firmale? No. Kui Kaido Höövelson kirjutas Facebookis emotsionaalse postituse, miks tema jaanuarikuine kodune elektriarve on üle 1500 €, lajatas rahandusminister Jürgen Ligi talle, et riik ei ole süüdi sinu arves. See ülbus, mis praegu üleüldist nagu siin ministrite just sellist fooni valgustab, noh, minu jaoks ei ole see luba nagu õige. Noh, peame ikkagi aru saama, kes keda teenib. Noh, Jaapanis on näiteks praegult eelmine nädal ma just tulin, maksis kuskil 85–90 senti on bensiiniliiter. Ehk siis riik hoiab seda taset, et ei tõuseks järsku inimeste elukallidus. Kõik, noh, energia on kallis, kallineb kõik. Baruto ehk Kaido Höövelson ei kavatse jääda siinkohal ainult kõrvalt kritiseerijaks, vaid kavatseb ise olukorra muutmise nimel tegutsema asuda. Kavatsed sa kandideerida Riigikogu valimistel? No ma ei mängi üldiselt nagu väga raskesti kätte saada sellistes küsimustes. Et jah, ma kindlasti kandideerin. Kaido Höövelsonil on veel üks suur plaan, nimelt pürgida Euroopa Sumoliidu presidendiks ja seda väga konkreetse eesmärgiga. Viia sumo olümpiale 2032 või 2036 aastal. Et sellised väiksed eesmärgid on meil. No, miks sumo sobib olümpiale? Väga lihtne spordiala, nii harrastajate jaoks, võistlejate jaoks, kui ka pealtvaatajate jaoks. Viiki ei ole, on alati võitja ja kaotaja. Ta on iidsete traditsioonidega ja ta jääb. Et noh, lihtne ja arusaadav. Edu Kaido Höövelsonile plaanide teostumisel ja loodame, et ka Eesti Olümpiakomitee leiab endale 18. juunil uue presidendi. Põhikirja alusel juhib seni EOK-d ajutiselt asepresident Gerd Kanter. Järgmise presidendi roll saab olema tuua rahu ja ühendada taas spordiringkonnad. Ja kuuldavasti pidi olema juba päris mitu arvestatavat kandidaati.